Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda iba sa ti Proverbio 6, versikulo 16, aginggat 19. Pito abanag ti guraan kan saan akayat ti Apo ang maaramid. Natangsit alanga, naulbod adila, timang papatay iti awan basol na, ti agpanggap iti dakes, ti agdardaras amapan agaramid iti maikaniwas. Ti saksi nga agsao iti pasig nga ulbod, kan ti mangyag iti pagapaan dagiti agagayam. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Sikaman ti mangbagbaga kada Jose ka ni Elvira. Kababain ti aramid da. Adda ka di manan kalukwan ngay naramid da? Idi nabartag kano ni Jose. Inubor na ti balay ti kaaruba da. Imbes nga anawaan ni Elvira, inapa namat jay mga nawa. Nuapay mo ta nagpadaan da nga gasawa, ti kinalain da makiapa. Binagbaga ak ida, gamdidak matdanggan. Mangibabain lagi jay nga gasawa. Iso nga rod asikaman ti mangbagbaga. Barang sikati dang ganda. Ne, nayawawan kayon sa magtatang. Dito'y kadibalay ti turongan nyo? Sa anak anabartag akaskan ka. Iso nga amok ti turturungag. Anya nga ron ti imayan nyo, tatang? Awan ka di ti babain nyo nga gasawa. Ne. Saan kayo matsiguro ato lang? Tapno saan nyo amang ngagtibagbagayaw, tatang? Apay kumaasaan ko amang ngagloko. Apay nga agumor kay ti balay ti aking balay. Pati ni bakit makiapa. Inubor ko Tasan ko kursonada ti panagsasauna. Pakibiyangan nakit din no nabartekak. Apay, kwarta na ay ati inggatang ko iti arak. Laita ti madiken ka. Saan ka kumakasta ka nagiti kaarubam? Kasanon mo'y darumda ka. Agdarumdalaan tasong batak. Nalakalaan ti agsungbat. Saan ka kumangaglablabas, Jose? Amakan no pagbabawyam dahi ta nga aramid mo. Nakapanimid ka mat dita suli. Kas kalaba, kas anayaw awan. Tulungan nakman kit di nga agpanunot. No kasano apagapaag da terseng kanlina. Dagijay kanayon nga agkuy-kuyog nga aglakla ko ijay tsindaan. Kasta nga ron, apalak ngamin kat ikinasingad dagijay adwa. Mapagapam nga tadagijay. Kaslagkab sa tipan nakilangan da iti tunggal maysa. Day tangarod ti apalak na unay. Masapul nga agaramidak iti addang tapno agginurada. Kasto iti aramidam. Iwaras mo, alalaki ni Terseng, ti asawa ni Lina. Mayat sangag pa iso day taimbaga ma. O sige, itamot lang. Inak iwaras alalaki ni Terseng ti asawa ni Lina. Agpaiso nga tati iwarwaras ni Elvira, alalaki kano ni Terseng ti asawa ni Lina. Anya? Ay, saan ko apat yun? Imposibleng aramidan ni Terseng day ta itigayam na. Kasla agpaiso matibagbaga na. Adda nga min nakakita nga agkuy-kuyog dagiti dua iti sardam. Anaggapo iti tsindaan. Nanakman ti panagkita kini Terseng. Nuag kuyog daman, mabalin anayra na laeng, tagapo dakat nga ron ijay tsindaan. Aglaklako da ngamin ijay tsindaan. Rumbang ka di aya nga agkuyog da. May saka kadimat anarugit ti utak na, akas iti kaanak am analaing asumaaw. Saan ka di nga awan asok, no awan apoy? Ngam addamat chismays as an apunaw.
Inaramid laeng tinagsanga tidila na. Ay na, ika man ay sango ti tiyang ginison niya. Adda badang ni Jose ngay waswasawas na ijay. Uburan na pa'y ti babalay iti asidag. Nabartek ka di manay? Anya pa'y ngay. Barang denggan na ka no si ti mga nawa. Anya man nga tantinaknakan ti binabaltik ti utak na tao. Anya pa'y ngay no di arak. Basta nakainom iti arak. Mangnamnama ka nga addasan nga umno ang mapasamak. Paiman tamapanak. No di nakpailadenggan uray pilay kaon. Mangibabain. Ay, ayan tay talitinuang. Ah, ano am ti talay? Si kwata ko na, ta baluda kaon. Ang mga nada maubor na tao. At lakit sungsung batanan. Kita alakay. Ang mga no jay tengad na ti masikwatam. Sino dita tinalaing? Umay tagpinadas kami! Di nakita. Parwaram tidakrod nga asawam. Tagpinadas kami! Ikilikod na. Si kwatak iti tali. Anyat yan na ipulipol kanya. Matumbagon. Guyodak ti tali tapno mabalon pati ima na. Kat sana makakutay. Sino tinang pulipol kanya? Awanan kayo di bain? Sika, kawanan bain. Kita am titawa binarsak mau. Nabuong, ti sarming na. Sinsinan asarmeng isuan na buong. Kayat mau, tas sanutan ka iti tali tinuang. Uno ipagmuyod ka na si kwartan iti talay, bareng agnakam kaan. Sigun nga danakam ko, tatang. Ikadamtit talian na isik. Wat iti sigat ko. Pati imak, nakatalay. Diyak makagunay. Sirong tagkit di no saan ka na makabarsak pa'y lukaw. Kuyodak pa'y atap no masirot. Anay ikaw nagsakit. Nairaw. Makarik nagayam itinasakit. Kinabartag. Nagsakit ti imak anatutan iti tali. Mas daawak. Apay nga impalubos mo at tinalyanda ka. Diyak nakita ni tatang at da iti likudak. Sinikuwatan nak. Natumbaak, tanaut balansak. Ita, addakat nga rod gasgas dagita takyag mo a pinakaod ti talitinwang. Kaskalanwang at tinalyanda. Napigsan tumat. Nga uray laklakayan. Talabanak kumakit. Napigsan ang paiso ni tatang. Agasam ta sinikwatan na ka kat nabalod ka. Idi sinikwatan na tisikat ko. Nairaman dagiti imak ang nabalod. Isuday jay. Natumbaak idi ginuyod na titalay. Adda ka di nakakita? Aduda nakakita Kakatawa dakit din. Kasla maragsakan da idi nabalod dak iti talay. Nagkita kami ni Kapitan Itay. Nasa una, nga adu kano ti reklamo dagiti tattao kontra kada Jose kanti asawa na. Naidarumda ka day. Adda nangidaolo iti petisyon kontra kada kwada. Maipapan iti anya day di a petisyon. No adu ti agpirma, mapapanaw da dito'y barangay tayaw. Ta adu ti pinataod da asaan nga umnaw. Mapapanaw da dito'y barangay tayo kunam. Kataga dito'y damit. Mabalin ayamot ti kasta. Mabalay no adudang agpirma. No saan nga umno ti aramid ti may sa ataaw. Mabalay na mapapanaw da. Itaman pa yan nakalagip ka apimasar ka ba guys? Umunag ka, taadain luto ni bakit akan ka nun. Nagasat nga rod nga imay. Tadapay kan kanan. Kunakit diyan no iso ti mayam. Ala, intakit din di taunag. Mangantapay nga raw. Sakbay nga ibagak ti gagara. Uy, umunag ta nga runay. Bakit? Manggaw ka man itikan kanan. Tanay, adda ni Manong Erneng. Oh, itaman pa'y manong. Ngala, agtugaw kayo, tamanggao Ay, agyamanak Makaramanak matlaangan itikan kanain. Ala, Manong, agtugaw ta nga runay. Ta urayan ta amay dasar tikan kanan.
Apay laeng matikukuyugan da tersing kanlina. Saan pa'y siguro ang nakadanon kadakwada ti chismis? Saan pa'y nga ta? Wano, agin tutulong da. Saan pa'y siguro? Urayin tanuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Basta saan mo nga aminen, asika tinagtaudan ti chismis. Apay ko mga aminak ngay. Ibagak ajay nangidanon tinagtaudan ti chismis. Imposible nga ta, asan ang madadaal ti panaggayem da, no maidanon kadakwada ti chismis. Magagaranak amaidanon kadakwada. Tapno madadaal ti panaggayom da. At dakat nga taagayam nga agpinungot. Anya tayan ti ko na magagara manaw. Naibagan ni Kapitan Kanyak. Nga adaw ti reklamo dagiti bumarangay kontra kada Jose kan ti asawa na. Kuna kun kay. Nagalasmet ngamin ti aramid da. Kasla riribok akanayon ti sapsapulan da. Okay. Indarum da ka ni ina manaw. Saan laeng anay darum Aday papapirmada ka dagiti bumarangay. Apapanawon day da diti barangay tayaw. Nalabas mo na ita papanawanin manaw. Iskandalo kanulaeng titdenda dito barangay. Pagapaan da titataaw. Mangriribok da. Uray oras ti rabi ay. Kanalaing da kanu makiapa. Ay, masapo na maamuan da na ito. Marang nga dapay remedyaw asaan da ang mapapanaw. Tila ang amok a remedyaw. Tapno saan da ang mapapanaw. Mapanda dumawat iti pamakawan, kadagi tinapasaktan, kain en chis-chismis da. Adda ka dinamnamaan niyo apagkamangan niyo, no mapapanaw kayo dito barangay. Anya ka din ti sasawan niyo tatang. Mabalin ayamot ang mapapanaw kami iti bukod mi alugar. Madama ka no, nga dagpapapirma ka na iti tattao. Adda petisyon da apapanawon da kayo kano diti barangay. Mabalin ka di mo ti kasta. Mabalin ka no. Riribok lang kano tit-it-din nyo ka dagiti bumarangay. Papanan mi nga rundon nga iti asawak. Ay. May salaang tamok apamuspusan. Imbag ta nagsabat ta balasang ko. Aramidem ka diti imbaga ni Olitigyo nga aramidan niyo. Jakmat ka ba alam ti mapandumawat iti pamakawan ka dagiti bumarangay, anti? Ano sanyo ka diti pumadaw diti barangay tayo? Kat papanan nyo ngay. Anya nga iti aramidak, anti. Tila ang amok apamuspusan kati imbaga ni Lakay. Agpakawan kasjay. Jak lakit di ka ba alam ti mapandumawat iti pamakawan, anti? Anya ti kayat mo. Dumawat iti pamakawan tapno agtalinaad kayo? Wano, mapapanaw kayo. Kayat ka di dagiti dua ti mapandumawat iti pamakawan ka dagiti tattao. No kayat dati saan na mapapanaw, masapol nga aramidin da. Ken, masapol nga agbalbaliw da. No aramidin damanan, awan serbi ti panangpakawan ti tattao kadakwada. Binagbagak idan. No agtungpal da, nasaya at ti pagbanagan da. Ngam no natangkenlat ta ti ulo da. Saan nga mo, no anya ti pagbanagan da, tawan metmas no papapananda. Awan pa ti obraan da ijay, tawan dagan ni Elvira. Agrigat dalakit din no mapanda ijay. Awan pa'y balay da ijay. Tay kunakaon, no agpakumbabada, nasaya at ti pagtungpalan da. Angam no na nga to ti purwada ay ang rigat dalakit di iji lugar da Elvira. Maiturod mo ka diti mapandumawat iti pamakawan ka dagiti kabarangayan? No mapapanaw ta, papanantangay. Anya nga iti pagsapulan ta iji lugar yo. Ay, day takot nga rod. Agrigat talakit di ijay.
Sapay saan ko ang maguston ti ugali dagiti kakabsat ko ijay. Kasano nga ruditan? Kastoy gayam ti bunga ti madi nga aramid na. Nagkaykay saan data dagiti bumarangay. Nuapay mo't ano mabartel kak. Kat agsapulak mo't iti kaapak. No paayaban da tayo di barangay hall. Kapilitan a dumawat tayo ti pamakawan. Agpakpakaasita nga ikanda tapay iti may sagun daway. Uwan bakat. Ikagumaan ti agbalbaliw. Tapno di na taabugan dito'y barangay tayo. Wala kay. Agbalbaliw tan. Ijan ti agaramid iti maikaniwas. Taday ti kayat ti apo nga aramidan ti tunggal maysa. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dala. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 3, versikulo 5 kan 6. Agtalag ka iti apo iti amin apusom. Di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Laglagipam ti apo iti amin nga aramid mo, kat isuro nantukan ka ti rumbang adalan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno Ken Biag. Kaya't kano ni ading yu a Josel nga ituloy ti panagiskwela na. Kat no nakagraduar matan iti high school, huston day jay. Anyapay ayati kayat na. Arapaap na nga road ti agbalin nga engineer. Engineer? Ayun na yan tagpakpakatawa day di aburidak yun anang. Ibagayo ken kwa na adakkel akwarta ti magastos iti panagadal na iti kasta kurso. Ay, anak ko, isulaeng ti addaan iti kasta nga arapaap kada kayo nga agkakabsat. Nangina ti agpaadal nanang. Imbag kumaa, no si bibiyag pa'y day di tatang. Adamaten bukod mi a pamilya. Saan kamin a makatulong? Agam, isumot ti ibagbaga na kanyak. Ibaon nyo man kit di ditoy, tatulungan na nila kay kung agburas itinatang. Nay, nakaluto kamot gaya man, Josel. Una nang, tamok ang mabayag kay Jay Balay Damanang Hilda. Wen, tainaw awer ko pa'y dagiti anak na. Tanapan na binalunan ni bayaw mo ije bangkag da. Naibagam ka di ka ni Manang Hilda. Akayat kong ituloy ti panagadal ko. Naibaga kun Anya nga iti ko nana. Mabalin ka di matulungan nak. Anak ko, maawatam ko nga addan bukod da a pamilya. Saan mo ida mabalin apilitan at tulungan da ka? Kasta ka di nanang. Ngam no adda ka nuwayam, mapan mo tulungan ni bayaw mo nga agburas iti muula da anateng. Bareng tangdanan da ka. Una nang, mapanak. Addanton pang nayon ko nga ibayad ko ijeskulaan. Sige, manganta nga ruden. Agburburas kayo kaya man kadagiti bunga tinatangyo, Hilda. Wen manong, imbaglakit din tadda ni Josel at tumultulong kinila kay kong. Naparpartak da nga agburas. Wen nga rod, plan wak metek pagapas into no may alawas. Ayabak samet ni Josela. Ay katwa na manong, kapigpigsaan na. O, kitaam, nagalisto nga agburas itinatang. Wen nga rod, ay,
Bapan kuntuman kasarita iti balay. To may mat makigapas. Aywan, mano nga iti itangtangdan nyo kankwana? Mano? Kaya't mo asawan, saan nyo atangdanan? Ay namanong mangyawid tulaangan itinatang asidaan da kininanang. Awan kwarta mi, tanagado ti baybayadan mi nga utang mi. Josel, agawid kan? Un manang, tawan kadwa ni nanang iji balay. Awan ti maitangdan mi kan ka. Ha? Awan, manang? Awan, mangyawid ka laangan itinatang. Uray sa nga sako no kayat mo, taison titangdan mo. Aguray ka man. At daman damagakan ka. Anya day tama nang. Apay, kayat mo nga ituloy ti panagadal mo? Aday tatibagbaga ni nanang. Un ko mamanang. Ay naading ko, nagrigat ti agiskwela ita, nagastos. Awan mat kwarta ni nanang. Iso alipate mo, day tangarapaap mo. Agbangkag kakidi, wenno agtalon, kaskin ni manong mo. Ni mat Josel da jay magmag na. Ayabak man. Josel! Aguray ka! Nagkapuam! Ijay man balay ni Manang Hilda. Nasayata nakita ka. Sumurot ka inton bigat kata kami. Mapan kami agpiknik. Kadwa tayo nagkitipada tayo nga agtutubo diti lugar tayo. Kasta ka di? Umay ka mat Adda kalatan dita balayo. Tultulungak ni nanang ko. Ado nga minti taraken na. Si kakit di mat. Saan da kapay pulos maawis mat? Nagado ti rason mo. Pasensya kayo na. Umay ka matan Sige. Panunutak pa'y, numayak. Sige, panawan ka pa'y ditoy. Talaga day ti Josel. Nagkrikat nga awisan. Sabay crush ko. Awan sa matirik na day ito'y at tao. Saan amakadlaw? Josel, nagadumot tanda ito inyawid mo anatang. Intad ni Manang Hilda. Tangdan ko kano nagburas. Kwarta ko mati kayat ko. Awan nga min kwartada. Tanagadumat dagiti anak daken ni bayaw mo. Ay, sa dino nga taaya ti mabalin ko apagtrabahuan. Tapno makaurnungak iti pagiskwelak. Adda kabsat day di taatang mo nga ex-military ijay ilay. Malagip mo ka day? Ha? Ni Uncle Arturo. Nangato kano ti posisyon na, idi soldado pa'y laang. Manipod na tay, day di tatangyo. Saan kami na nagkikita? Mabainak mo't nga umasidag ka dakwada, tabak nang da. Ay nakitam ka din jay dakkel abalay da ijay ilay. Unanang, malablabsak, nukas tang agpailiak. Puro profesional dagiti anak na. Ken doktora mat di asawan ni Uncle Mo. So ananam ay tibiyag da. Barang matulungan nak. Ang nakababain mat numapan kakit din agdawat kadakwada, anak ko. Himayak nanang, tada ibagak. Anya day ta, anak ko. Agpagapasak ngaminan, kasapulak ni Josel. Ibagayaw, tao may naktulungan nga gapas. Ay, adda ka di tangdan na. Kasapulan pa'y ay atitangdan. Ibingayak tulatan iti duwasako nga irek, umanay day jayain. Ay, kasapulan na nga minti kwarta. Takayat na ti agadal. Ay, kalukwan day ta. Adula amin. Pangasawaan nyo kitdain. Nagadwa, babalasang dito'y lugar tayo, mabalin ng armain. Ay, adamot nga rod arapaap na iti biyag. Adula amin day ta. Basta, ibagayo kan kwa na, nga umay naktulungan nga gapas. Kagap-gapo ni manong mo dito balay. Ay, mabalin ka di ka no, amapan mo tulungan nga gapas. Mano nga tatitangdan ko? Erik kanula engan titangdan mo. Imbagam ko akasapulak ti kwarta. Takayat ko ti makaadal. Kasta mo ti imbagak, anak ko.
Talaga asandak akayat at tulungan ang maragpat ko ti arapaap ko. Saan ka kumangag panunot iti kasta, Josel? Talaga lang amin nga awan kwarta dagiti kakabsat mo. Naimbag nga aldaw mo, Angkal. Ne, sika ka di buridak day di manong ko atad. Wan, Angkal. Siyak ni Josel. Ne, baro kagaya man. Umunag ka. Agyaman ak, Angkal. Hey, nataytayag kan ngam iti siyak. Basit ka pa'y idinaudi anakita ka. Akat, kumusta ka matitaan? Angkal. Amangan no adda kayat yung ipatrabaho kanyak. Nalaingag nga aggarden. Tapno pumintas ti paraangan nyo. Mabalin ko awasingan day talugan mo. Wano, digosan day to imported nga asom. Kasta ka di? Kaya't ko ngamin nga ituloy ti panagadal ko, Angkal. Isu nga agururnungak. Tapno adda pag-enroll ko. Ala, ingka nga rud wasingan jelugan ko. Tada pa panak inton madamdama. Kalpasan na. Linisam je garahe. Wanang kal. Mabitlaeng, Yusel. Nangan ka ka din. Umay kapay tagsango tamangan. Tapno da pamigsam nga agtrabaho. Ne, nanang, Rabin, apay? Birbiro kak ni Josel. Imay ka di dito'y balayo. Saan mat? Saan na nagawin? Ay, itay pa'y bigat apim manaw. Jack mo no sa dino tinapanan na. Ay nananang, madanagan kay man ako nakon. Amangan mo't no napanlaang nagaram. Baron, di anak yo. Saanin ang masapol abirok-birokin nyo pa'y. Naglukon day ta, Josel. Ta sana nagawawid. Kunak ano imay dito'y balayo. Tatulungan na kang agapas inton bigat. Santo pa nagparparang apulos day diya tao. Ay, gumurguran sa amutan day diya akabsat yo. Tapay ko magumura. Kaya't nangarod ti agiskwela. Saan naman nga ipapilit ti kayat na ta nagrigat ti biyag ita? Dagitilangan babaknang ti makaadal. Taad na kwartada. Ita apanawan, nuawan kwartam, imposible a makaadal ka. Jenny! Jenny! Apay, manang? Umasidag ka man la dito yan, tadadamagat. Anya ka di day manang? Nakitak ngamin ang nagkukuyog kayo kadagiti agtutubo dito lugar tayo idikalman. Napanan nyo? Napan kami nagpipiknik. Saan nyo kadi akadwan ni Josel? Ay, ayabak ngam di namat kayat. Nagado ti pambar na. Idi pa'y lang amin kalman abirbiro ka ni nanang ko, ta saan ang nagawawid? Saan mi akadwa di kalman, manang? Ay, napanan nangarudan. Naglinis matantoy paraangan me, Josel. Talaga analaeng kagayam nga agtrem itimula. Unangkel, nalakalaang mat. Kanje garahe, ay naglinis. Talaga nagagat ka. Agyaman ak, Angkel. Anyaya ti kayat mo alagpasan a kurso. Engineering ko ma, Angkel. Dahita ngamin tirapap ko. Kunak no mga sawa kan. Takas tamod dagiti daddo mga agtutubo ita na panawen. Hawan ti sabali nga inarapaap da, no saan ang mga sawa. Kayat ko kumamot na rumang ay ti panagbiag me, Angkel. Numampay kayat ko ti agbangkag kan agtalon. Kayat ko mati agbalin a profesional. Sabali ti kapanunutam, Josel. Kat dayita ti kayat ko. Angkel, agsubli ak tumanan, no adda ipaaramid yo. Agawid akpay, tamangan no sapsapulan na kun ninanang. Wait, agsubli kalat dito'y balay. Anytime. Adak lang dito'y balay. Pasaray mapanak ag golf.
Kas talangan ti biyag, ti retired, akas kanyak. Ay napanam. Tila nang birbiro kakun ka. Pasensya ka, nanang. Nalipatak na imbagakan ka. Ama panak ije balay da Uncle Arturo. Pinadas ko lang, Anya? Amom, nanang. Tinangdanan nak ni Uncle. Adto'y titangdan ko, nanang. Nay, sangaribo mo't day taigam mo. Agsubli ak tupay ka, no? Taada pa ipaaramid na kanyak. Ay, napan ka nagtrabaho, ija balayda? Nanang. Nasingpat mo't gayam day di akabagyan tayo. Apay adagiti daduma akakabagyan ama pandumawat iti tulong. Kat kunada anaungot ka no ni Uncle mo. Tadumawad da lang arudan. Isugal damot lagayan ti dawatan da. Namsyak, sa anak adimawat, nanang. Nagtrabaho ak. Agmaymay sa itan ni nanang ije balayda. Ne, apay ngagmaymay sa. Ni Josel ngay. Mga sawa ka din kat panawan na ni nanang. Agyan ka nun ijay ili, manong. Ijay balay ni Uncle Arturo. Makigyan ijay. Wen, inikanda ka numot iti silad na ijay. Libre ka no amin, basta tumulong ni Josel iti trabaho ijay balayda. Nagswerten no kasta. Kanday ti pay Basta mamintinar na kano tinangato a grades na, makaamuda Uncle amang paadal kan kwa na, uray kano anya akurso akayat na. Ay katnasken nga rod alalaingen na no kasta. Jenny, makiasawa ka matgayaman. Apay adi mo inuray ni Josel. Sanak mo't akayat ni ading mo, manang. Kayat na ka. Kitno ka na yun nakaadamdamagan no umay dito'y balay. Saan na pa'y lang amin a prioridad ti mga sawa, takayat na pa'y ti agadal. Isukat day ta. Dayje man nga minakabsat ko. Kat, kumusta nga iti panagadal na, manang? Nangangatom at dagitim pakita ni nanang a grades na. Ay na, permiti ragsak ni nanang sika. Ipanpanakkel na nga addan to kanon inhinyero nga anak na. Sapay kumangarod at makalpas ni Josel iti panagadal na. Sapay kumaa. Ne, masikukan samatan. Wan, manang. Iso nga agkasar kami ni jo boyfriend ko. Bayam, tainton umay agpasyar ni Josel ditoy, ibagaktong agkasarkan. Busy ngamin. Iso aman mano nga agawid ditoy. Intulod mo mat dito'y balay ni Josel, Manong Arturo. Kaya't kumat a pumasyar dito'y balayo. Kat, kumusta ngay ni Josel? Awan makunak. Nakananos, kaya nagagat. Nangangato pa'y dagay ti grado na. Nang runa, kadagay ti major subjects na. Bilibag karod kan kuha na. Talaga nasait nga gadal. Agyaman iti panang tulong mo kun kuha na, Manong. Nakitak ngamin ti potensyal na. Dagiti kataunan na dito'y lugar may. Nagasawa dan. Diyak man amok ni Josel. Tawan pa'y matimakit-kita ng ar-arman na. Santo agarom enton makaturpos iti panagadal na. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Happy graduation natin ko. Nagadulakit din ti tao dito'y balay. Jackman amo kada nanang kan Uncle. Ta nagpapartida pa'y. Asino ba't nga mintisan na maragsakan? Sikat ti kaunaan nga engineer dito'y lugar tayo. Iso nga ipanpanakil da kaunay. Giselle,
Kablaawan ka. Ay na, agyaman nak, Jenny. Ket, kumusta kan? Adoy, talon ti anak ko. Panawan kayo pa dito. Dagsarsarita kayo pa, ha? Hindak man makipulutan iti tinuno. Josel, naragpat mo mutlaang ti arapahak mo iti biyay. Idida mo. Impagarop ko nga imposible. Ngam nagtalakak iti apo. Kinid daw ko titulong na. Kat ita, nagbaligyak. Mabainak ko mga umay. Ha? Kayat ka ngamin akablaawan. Naragsakak iti da iti apanagbaligin, Josel. Agbaligi dagiti si dadaan amang ragpat iti kalikagom da iti biyag. Kan babaan da ita iti panagtalak iti apo, nga iso ti tumulong iti anyaman aganwat tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panang tarabay, naimbag nga oras kada kayo amin.